Ko e kole ke u hūfanga muʻa he tala fakatapu, ʻoku fakatapu atu pē mei heni, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ʻi he hoʻatā ni ke fakahoko atu ai hoʻomou polokalama ko ia ko e Fafangu ʻa Saione, ʻa ia ʻoku mai heni pea mo e faifekau, ʻa Faifekau Salesi Vaka. Ke ma fakahoko atu e polokalama angamaheni ko ia Fafangu ʻa Saione kiate kimoutolu ʻi he uike ni. Ma ʻilo pē ko e ʻaho eni ʻoku mou angamaheni ki ai, ki hono ʻoatu ʻo e polokalama, ka ʻoku makatuʻunga he fanga kiʻi fatongia ʻoku fakahoko ʻe he faifekau pea ʻoku lava ke ma kiʻi matolo mai ai ki he ʻaho ni, ka ʻoku fakatauange pē kāinga ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na, pea mei he Fafangu ʻo Saione ki he uike ni. ʻI he houa ni foki ʻoku fiefia ke talitali lelei ʻa e faifekau mai he laine, ke fakahoko atu e polokalama ko eni kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku fakamāfana foki ke lava ke aʻu ki he uike foʻou ʻe taha faifekau, ʻoku kei lava pē ʻo ta kei maʻu e mānava e moʻui ke kei fakahoko ʻetau polokalama ko eni, ʻetau polokalama ko e Fafangu ʻo Saione, ke ongo atu ki hotau kāinga. Pea ʻoku talitali lelei koe ʻi he ʻaho ni, ki he polokalama ko ia ʻo e uike ni. Fēfē hake faifekau, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ke aʻu mai ki Aotearoa ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi he fatongia ʻoku ke lolotonga ʻi heni, pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ke lava ke fakahoko e talanoa ko eni kiate koe, ʻoku ke lolotonga pē ʻi Nuʻusila ni. Fēfē hake faifekau, fēfē hake ngāue pea mo e fononga ʻoku ke fakahoko ʻi he lolotonga ni? ʻIo, mālō ʻaupito e Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻene kei tau toloi ʻa e taimi faingamālie, koeʻuhi ke maʻu ai ʻa e ngaahi faingamālie ke tau lava ʻo kei tuiaki ʻa hono malangaʻi mo hono taukaveʻi ʻa e moʻoni taʻetoefehuʻia ko ia, ka koeʻuhi ko ʻetau moʻui ʻi he ʻEiki. ʻOku ou fakafetaʻi lahi he pongipongi ni, ʻoku ou kiʻi folau naʻe fai, kuo u tūʻuta mai ki Aotearoa, pea ʻi he pongipongi ni, ʻoku ta fai polokalama pē, pea mei ʻoku ou ʻi Papatoetoe. Pea ʻoku ou fiefia lahi he ʻoku ou vakai hake ki natula, ʻoku tauangaʻa ʻa natula, kuo tui teunga ʻa natula, ʻikai foki ʻo tau angamaheni ʻaoʻaofia, tau angamaheni he langi tafitonga. Ka koeʻuhi ko ʻene hū mai e tauangaʻa ʻo natula, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga mai ai ʻOtua ai ki he polokalama, hangē ko ʻeta polokalama ʻoku fakahoko ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fiefia he faingamālie Solo, pea ko e fāmili ʻoku lelei pē, mau kei ʻi he hōtele pē, pea fai ai ʻa e kiʻi folau mai ko eni ʻi ha uike ʻe ua pe tolu, ke fakakakato e kiʻi fatongia ʻi Nuʻusila ni. Kau fakafoki atu Solo, mālō ʻaupito. Mate, mate meʻa ē. Mate. ʻOku kei on pē ia. Ko Solo. Mange e peti, ko Solo. Mate mai meʻa Solo. ʻImi kiate au. Fakamolemole pē faifekau, ʻoku mahalo naʻe kiʻi mate mai mei he tafaʻaki. Ka ko eni ʻoku toe moʻui mai pē mei he tafaʻaki ko eni. Ka ʻoku ongo atu pē faifekau. ʻIo, ʻoku ongo mai, Solo. ʻIo, ʻio, mālō ʻaupito. Fakafiefia ʻaupito pea mou kātaki fakamolemole pē kāinga ʻi he kiʻi motuhia fakatekinikale ko ia mei he tafaʻaki ko eni ʻaʻaku. Ka ko eni ʻoku toe lava pē ke ma fesiofaki pea mo e faifekau ke hoko atu ʻetau polokalama Fafangu ko Saione ki he ʻaho ni. ʻE faifekau, ʻoku mahinoʻi pē ʻoku ke fononga mai ki Nuʻusila ni ʻi he fatongia ko eni ʻoku fakahoko. Pea ʻoku fakafiefia, pea ʻoku ʻikai ke ngata ʻi he kamata ke lele polokalama, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻohofi ai he tēvolo e polokalama, ʻoku hū mai he meʻa ko ē, ʻoku hū mai he meʻa ko ē. ʻOku hangē ko ē, ʻoku ʻikai ke loto e meʻa ke hoko atu e polokalama. Ka ko eni ʻoku ta lava ʻo fesiofaki he ʻaho ni faifekau, pea ʻoku fakamālō lahi atu ʻi he, ʻoku kei tatali mai loto ʻi he laine, he lolotonga e motuhia ko eni, ka lava ke hoko atu ʻeta polokalama. Faifekau, ko e hā e taimi mahino te ke foki atu ai ki ʻAositelēlia, pe ʻoku te ke kiʻi fuoloa ʻi Nuʻusila ni? Hangē foki pē ʻe Solo ko e meʻa ko ē naʻe fai ki ai e tokanga, ʻo makatuʻunga ʻi he folau, fefolauʻaki, kuo pau ke u fakaongoongo ki he taimi, kae tautefito ki he taimi ʻe toki fakaʻatā ʻe he Laumālie. Ko ia. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai e taimi ʻe taha, ʻalu ʻo poloka ha feituʻu, tautefito ki he huhu. Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai foki e tuʻutuʻuni ia mo e lao ʻa e puleʻanga, pea mo e lao ki he moʻui. Ka koeʻuhi ʻoku faingataʻa ʻaupito he fepaki ia mo ʻete tui ki he folofola. Ko ia. Pau ke te mātuʻaki fakapapauʻi ko e manga ko eni ko e ʻOtua ia. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia naʻa ke fakafehuʻi ai pē ʻeta ngaahi polokalama kimuʻa pea ʻoku tala atu, ko e fakaongoongo pē. ʻA ia ko ʻene mahino pē eni ko e taimi eni, manatu ʻoku ʻikai ke u tali au ʻa e huhu. Ko ia. Ka koeʻuhi ʻoku ou taʻutu au he malumalu ʻo e lao ʻoku ou fakafepakiʻi. Ka koeʻuhi ko ʻeku toki ʻatā ke u ʻalu ʻi ha taimi ʻa e ʻOtua. Ko e taimi pē ko ē ʻa e ʻOtua pea ʻe mahino leva ʻe moʻulaloa e lao ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou ʻi heni ai ko e taimi eni ʻa e ʻOtua. ʻUhinga ia ʻeku lele mai Solo. Mahalo ko e folau mai ko eni ʻi ha foʻi uike ʻe tolu. Ki he foʻi māhina ʻe taha, te u ʻi heni ai ʻo fakakakato e fanga kiʻi fatongia ʻi heni, Pea ʻo tangutu ai ʻo fakaongoongo e tafaʻaki, pe ko e foki ki ʻAositelēlia, pe ko e hoko atu ki Tonga. Ko ia, ko ia. Mahino ʻaupito Faifekau, pea ʻoku ou tui ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito e fakatalanoa ʻoku ke fakahoko, ʻoku hangē pē foki ko ia ʻoku ta faʻa talanoa ki ai, kuo pau pē ke fai e fakaongoongo ki he tataki ko ē ʻa e Laumālie ki he feituʻu ko ē, pea mo e ngāue, pea mo e fatongia ʻoku ke fakahoko. ʻI he tuʻu ko eni hoʻo folau mai Faifekau, kuo foki e fāmili ki ʻapi pe ʻoku nau kei ʻi he hōtele pē ʻi Senē, ʻAositelēlia? ʻE Solo, ko e meʻa ʻoku fakafiefia, koeʻuhi he ko e mavahe mai, kuo ʻosi ʻoange ʻa e ʻīmeili, pea mei he kautaha langa, kātoa, kātoa ʻa e ngaahi mahuʻinga ko ē ki he fakaleleiʻi ʻo e ʻapi, ʻoku ʻosi send ange ʻa e foomu, ʻa e ʻīmeili, ʻa e kautaha langa, kuo ʻosi ʻatā insure ko e tafaʻaki he taimi ni ʻa e kautaha langa, ka ko e kole ange ʻa e kautaha langa ke mau sio ki he tafaʻaki ʻo e fakaleleiʻi, pe ʻoku tuha ʻa e paʻanga, pea mo e fakalelei te nau fai. Ko ia. Pea kapau ʻoku mau loto ki ai, pea mau fakamoʻoni ange, send ange, kae kamata leva ʻenau ngāue. Pea kapau heʻikai te mau loto fiemālie ki ai, pea ko e meʻa leva ʻe hoko, ʻe toe hoko atu ʻa e nofo hōtele. Ka ʻoku mau kei ʻi he hōtele, pea ʻoku ʻi ai ʻa e hoa, pea mo e fanga mokopuna, pea ko ʻeku mavahe mai ko eni, pea ʻalu ange e foha ʻo kole ke te ne ʻave ʻe ia kinautolu, kae ʻoleva ke u foki ange. Ko ia. Kau fakafoki atu Solo. Mahino ʻaupito, Faifekau, pea ʻoku ou tui mahalo ʻoku fakaʻofoʻofa ʻa e fakamatala ʻoku ke fai, ko ʻeta update pē foki mahino ki he kāinga ʻi heʻenau fanongo he polokalama, ko e talu eni ia mei ʻa ʻene feʻia hoko ko eni e ngaahi fuʻu ʻuha lōvai naʻe tō ʻi ʻAositelēlia, ʻi Senē, ʻAositelēlia, pea mo e nofo hōtele ʻo aʻu mai pē eni ki hoʻo folau mai ko eni ʻoku mou kei ʻi he hōtele, kuo ofi ʻaupito ke mou foki ki ʻapi. ʻE Faifekau, ʻi he polokalama ko ē uike kuo ʻosi, ko e polokalama taha eni e polokalama mahuʻinga ʻi he uike kuo ʻosi naʻa ke talanoa ki ai, ki he mahuʻinga ko ia, ko e hā ʻa e vakai ʻa e folofola ki he mahuʻinga ko ē konisitūtone. Pea naʻa ke hanga ʻo ʻomai ʻa e ngaahi hingoa, ngaahi hingoa ʻe tolu pea mei he kau kanititeiti ʻi he filisiʻi, ʻo ko kinautolu ia, ʻi he vakai ko ia ʻa e folofola ʻi hoʻo fakamatala he uike kuo ʻosi, kuo lea ki ai e Laumālie ke fili kinautolu ki he Fale Alea. ʻI he uike ni, kuo toe fakafoki ʻa ʻeta tokanga ki he tō folofola ko ia ʻa Tupou Ono ʻi he Fale Alea, naʻa ne tō folofola ai kimuʻa ʻi he fili ko eni naʻa tau fakahoko ʻi he taʻu kuo ʻosi, ʻa e mahuʻinga ko ia ki he kakai ke nau fili fakapotopoto. ʻOku ou tui kuo ʻosi meaʻi pē he kāinga ia ʻa e tō folofola ko eni. Ka kuo ʻomai e fehuʻi ia ko eni he ʻaho ni, ko e hā e lau ʻa e folofola Faifekau ki he fili fakapotopoto ʻi he teuaki ko eni ʻetau filisiʻi ko eni ʻoku tau hanga atu ki ai? ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Solo, pea ʻoku ou fiefia koeʻuhi ko hoʻo fakalanga talanoa, koeʻuhi ʻo makatuʻunga ʻi he ngaahi faingataʻa, pe ko e ngaahi palopalema ʻoku hoko ʻi he fonua, kae ʻumaʻā e puleʻanga, kae ʻumaʻā foki siʻi kāinga Tonga, fekauʻaki pea mo e longoaʻa ʻoku hoko ʻi he teuteu ʻo e fili. ʻA ia naʻe tō ai ʻa e tō folofola mamafa ʻa ʻEne ʻAfio naʻa ne pehē, ʻa ʻene tokanga ki he kakai e fonua ke nau fili fakapotopoto. Ko ia. Ko e ʻuluaki sino ʻo e fili fakapotopoto ʻi heʻene heʻaki he tō folofola Solo. Ko ia. Ko e mahino ʻaupito, ʻaupito, ʻoku lā ko e fie lelei ʻe ʻEne ʻAfio ke fai heʻene fānau pe ko e kakai Tonga, pe ko e kakai e fonua, hono hoko atu hono fili ke fakapotopoto ʻo e fili ʻo e kau taki pe ko kinautolu te nau hū ʻo tataki e fonua mo e puleʻanga. Ko ia. Pea ʻi heʻene tō folofola ʻi he foʻi lea ko e fili fakapotopoto. ʻOku mahino ʻaupito, ʻaupito e ʻuhinga e fili, ko e fili Solo. Ko ia. Kuo pau ke fekauʻaki hotau ʻatamai pea mo hotau loto, pea toki tonu, pea toki fakapotopoto e fili. Kapau te tau fili ʻaki hotau ʻatamai pē, ʻoku taʻekakato e fakapotopoto. Pea kapau te tau fili ʻaki hotau loto, kae mole hotau, ʻa e fakakaukau lelei mo hotau ʻatamai lelei, pea ʻoku kau ia ʻi he fili fakavalevale. Ko ia. Ko e fili fakapotopoto, ko e pau ke kupu fekauʻaki fakakonisēnisi ʻa hotau ʻatamai, ʻa hotau loto, mo hotau laumālie. Ko ʻene tolu ʻa e foʻi pou ko eni, ko e konga ia e konisitūtone, ʻoku ou fakaʻamu ke ta fokotuʻu ʻa e foʻi pou ko ia ʻi he fili fakapotopoto, he ko e tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio. Ko ia. Ko e konisitūtone, tukuange Solo kau tala fakamatala atu ʻa e meʻa ko eni. Ko e ta lele ʻataua ko eni, ko e hā e kaveinga te ta lele ai, ka ko e ta hanga eni ʻo faʻu pe reform, pe ko e ta hanga build ʻa e fale ko e konisitūtone. Kamata mei Falaite, mei Pulelulu uike kuo ʻosi, naʻa ta toe foki ki he fakamaau totonu. Ko e ta haʻu ki he ʻaho ni ko e pou eni ʻo e konisitūtone naʻe tō folofola ai ʻa ʻEne ʻAfio. Ko e fili fakapotopoto. Pea ko e fili eni ʻoku ʻuhinga ai ʻeku fakamatala, ko e fekupu fekauʻaki ʻa e sinoʻi tangata, pe ko e human being ʻo e tangata, pea mo hono spiritual, pe ko hono laumālie. Pea kuo pau ke na tuʻu naua ko e pou fefeka. Ko e maama ʻo e ʻatamai, pea mo e maama ʻo e laumālie. Pea ʻikai ke lava ke na, ʻoku ʻikai ke lava ke na taʻe exist ʻa e ongo, ʻa e maama ia pea mo e poto ʻe Solo. Ko ia. Kuo pau ke na fononga fakataha poto ia mo e, ʻa e maama ia pea mo e poto. Koeʻuhi kau ʻoatu ʻa hono ngaahi, ko Solomone, ko e toʻo ʻa e foʻi lea ko e fakapotopoto mei he Tohi Tapu. Ko ia. Pea ko e Tohi Tapu, ko e toʻo ia mei he tohi Palōvepi. He ko e poto, naʻe kole ʻe Solomone ʻa e poto, pea naʻe foaki kiate ia. Pea ko e tohi Palōvepi, ko e tohi ia ʻa Solomone. Ko e foha ia, pe ko e ʻalo ia ʻo Tēvita, ko e tuʻi ia ʻo ʻIsileli, ʻa ia naʻe huli mei ai e fale, naʻe tupu mei ai ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko e tuʻu ko ē ʻa e fakapotopoto, ko e ʻuhinga ia ʻo e Palōvepi, ko e wisdom, pe ko e poto. Pea ko e poto wisdom ko ia ko e, ʻoku ʻuhinga ia ki he ʻOtua. Ko e pride, pe ko e poto fakaʻatamai, ʻoku ʻuhinga ia ki he poto fekumi ʻa e ʻatamai ʻo e tangata. ʻOku makehe ʻa e pride, pea ʻoku makehe pea mo e wisdom. Ko e wisdom, ko e Tohi Tapu ia, ko e sino ia e ʻOtua ko poto. He ko e ʻOtua ko poto. Ko e tangata poto, ko e tangata ʻoku ne ʻilo e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ne moʻui ʻaki ʻa e ʻOtua. Ko ia. Pea ʻoku ou ʻoatu ʻa e foʻi lea ke hangē ko eni ko e ngaahi tohi. Palōvepi vahe 1 veesi 2. ʻI he tohi Palōvepi Solo. Ko ia. Talanoa pē mei he veesi 1 ki he veesi 31, he natula ʻo e poto ʻo e ʻOtua, naʻa ne fatu ʻaki e tangata, naʻa ne fatu ʻaki e natula, naʻa ne fatu ʻaki e ʻunivēsi, naʻa ne fatu ʻaki ʻa e ʻea, naʻa ne fatu ʻaki ʻa e meʻa kotoa, kotoa pē ʻoku tau ui ko e koloa ʻo lalo langi, ʻo funga langi, ʻo māmani, ʻo hēvani, ʻo heli, ko e koloa kātoa ko ia, faʻo kātoa ia he foʻi lea ko e wisdom. Ko e wisdom, ko e poto fakaʻotua. Pea ko e faʻahinga poto ia naʻe kole ʻe heʻene ʻAfio. Fiemaʻu e poto fakaʻotua ki he Fale Alea. Mālō ʻaupito e ako Solo. ʻOku ʻikai ke ta sio lalo kia kinautolu, kuo nau tōʻonga maʻu e toketā, maʻu e pulupulu, pea maʻu mo e tatā, pea toketā filōsefa, toketā Ko e hā e faʻahinga malaʻe ʻoku nau ʻalu ai? ʻOku fakaʻapaʻapa e polokalama ni ki ai. Ka ʻoku tokanga e polokalama ni ia ki he foʻi poto makehe. Ko e foʻi poto ko ia ia, ko e foʻi poto foaki ia, Solo, mei he ʻOtua. Moʻoni ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakamatala ko eni kuo ke fakahoko ki he mahuʻinga ko ia ʻo e fili fakapotopoto, ʻa ia kuo ke talanoa foki ʻi he mavahe atu, pe ko e hulu atu ko ia ʻa e fakapotopoto, ʻa e wisdom, ʻi hono ʻai ke tau ngāueʻaki e poto fakaʻatamai, ʻi he pride, ʻi hoʻo fakalea. ʻE Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ko e taha eni ha fakamaama mahuʻinga ke lava ke vakai ki ai hotau kāinga. Naʻa ku fanongo ʻi he polokalama naʻe talanoa ʻa e niʻihi ki he lao, ko e ʻuhinga ko e fale faʻu lao, e Fale Alea, pea naʻa nau talanoa ai, pea hanga ai ʻe he taha e kau loea ʻo ne tala mai, ʻoku fiemaʻu ke fili ha taha, ʻoku ʻikai ko e lao ka ko e konisēnisi ke moʻui. ʻA e konisēnisi ke ne lava ʻilo e meʻa ʻoku totonu, mo e meʻa ko ē ʻoku fehālaaki, ka ʻoku ʻikai ke pehē ke nofo pē he lao. Ko e ʻaho ni ʻoku ta feinga foki taua ke ta talanoa mei he lau ʻa e folofola ki he fili fakapotopoto, ko e ʻuhinga ko e fili ko ia ʻo e kakai ki Fale Alea. ʻE Faifekau, te u toe fakafoki atu pē kiate koe ke ke hanga muʻa, ʻoku anga fēfē ʻa e fekaungaʻaki ʻa e fili fakakonisēnisi mo e fili fakapotopoto? Mālō ʻaupito ʻe Solo, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito hoʻo fehuʻi, he ʻoku ke fehuʻi he senitā ʻo e human being. Ke fehuʻi ko ē he konisēnisi, ko e konisēnisi ʻoku faʻo ia ʻi loto he human being, he tangata. Ko ia. Ka ko e fakapotopoto ia, ko e foʻi ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e foʻi konisēnisi ʻoku ʻi he tangata, pea ko e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, ʻa e fakapotopoto ʻoku ʻi he ʻOtua ia. Ko ia. Pea ko ʻena fekupu fekauʻaki. Ko e fakapotopoto ʻa e ʻOtua ke lava ke fakaʻatā he tangata ʻa hono loto, ke hū atu ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ʻo ʻafio, pea taloni, pea sea ʻi he loto ko ia, pea mānava mai leva ʻene ngāue, mo ʻene fakakaukau, mānava mai ia ʻi he konisēnisi fakaʻotua. Ko ia. He kapau ʻe taloni e tēvolo ʻi he loto e tangata, fakatokangaʻi, puli e ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua. Kae ʻomai ʻe ia e foʻi ʻulungaanga fakatēvolo ʻo haʻu ia ʻo taloni he loto ʻo e tangata. Pea ko ʻene foʻi ngāue kotoa pē ʻoku mānava mai ai, mānava mai ai tēvolo ia. Ko ia. Pea ko e ʻulungaanga kotoa pē ʻo e tēvolo, ʻa e kapekape, ʻa e taʻeʻofa, ʻa e tuku, ʻa e siolalo, ʻa e kātoa e natula kovi ʻo e tēvolo, ʻe ʻasi mai ia he tangata ko ē, ʻa ē ʻoku ʻafio e tēvolo hono loto. Pea puli leva e foʻi konisēnisi ia ko ē, ʻa ē ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Molitoni. ʻOmi ha konisēnisi, hangē ha tamaʻimata. Ko ia. He ʻoku ʻuhinga hotau tamaʻimata, tapu pea mo e ope, pe ko hotau tamaʻifofonga, ko e meʻa sia ʻoku ne hanga ʻo ʻiloʻaki ʻa e angahala pea ʻiloʻaki ʻa e kovi pea ʻiloʻaki ʻa e maama, ʻilo e tangata. Meʻa kotoa pē, ko hotau tamaʻimata. Pea ko hotau tamaʻimata, ko ia ʻoku ne hanga ʻo fai, ʻo fusi mai ʻa e meʻa ke faʻo ki he ʻatamai ʻo fai e fakakaukau, pea ʻave leva ki he loto, ke hanga he loto confirm, pea hanga he loto ʻo fai tuʻutuʻuniʻi, fai ē tuku ē, fai ē tuku ē. Pea ʻikai lava ke māvae hotau konisēnisi mo e fakakaukau hotau ʻatamai, pea mo e fai tuʻutuʻuni hotau loto. Ko ia. Mālie ʻaupito. Faifekau, ko ʻeta talanoa foki eni ki he tō folofola foki, ko ʻeta feinga foki eni ke fai ha vakai ki he lau ʻa e folofola, ki he fili fakapotopoto, ʻo fakafalala ʻi he tō folofola ko ia ʻa Tupou Ono ki he kakai e fonua ʻi he teuaki ko e fili Fale Alea. ʻI he talanoa ko eni kuo ke fai, kuo ke ʻosi hanga ʻo vahevaheʻi mai pe te ke hanga ʻo fakamahino mai ʻa e mahuʻinga ʻo e fili fakapotopoto, ʻa ia ko e fili ia ko ia ʻoku ʻi ai e ʻOtua, fili fakakonisēnisi, ko e konisēnisi ʻoku nofo ia he sino ko ē tangata. Ko e tafaʻaki foki eni ko ʻeta talanoa Faifekau ki he kakai ko ē fonua, e ngaahi vāhenga, tautautefito e ngaahi vāhenga ko eni ʻoku ʻamanaki ke nau fili, Tongatapu 4, Tongatapu 6, Tongatapu 7. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ke nau fili fakapotopoto, ke nofo e ʻOtua ʻiate kinautolu, ke nau fai ʻaki ʻa e fili fakapotopoto. ʻE Faifekau, ko hono ʻuhinga, ko e kau fili ke ʻi ai e fili fakapotopoto, pe ko e kakai, pe ko e kau kanititeiti. Ko hai ʻa nautolu ʻoku fiemaʻu ki ai ʻa e fili fakapotopoto? Ko e ʻuhinga foki ia e tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio. Ko e kakano ia ʻo e tō folofola. Ko e kakano e fili, ko e kakai. Manatuʻi, ʻoku ʻikai ko e kakano e fili e kau kanititeiti. Ko e kakai ʻe kamata mei ai ʻa e fakapotopoto. Pea ʻe maʻu leva he fakapotopoto ʻa e tangata totonu, pe ko e tangata fakapotopoto. ʻOku ke tui ki ai, Solo? He ka toʻo atu he kakai ha tangata fakavalevale, ʻe ʻalu ai pē ia ʻo angavale he Fale Alea. Ka ʻoku tokanga ʻEne ʻAfio ki he kakai ke nau fai ʻenau fili, he ko ʻenau fili ʻe fai mei honau konisēnisi. Pea tuku ki he konisēnisi ke ne hanga ʻo ʻomai ʻa e moʻoni, tala ki he konisēnisi, konisēnisi, ʻoku tonu ange ʻa meʻa ʻia meʻa, ʻoku tonu ange ʻa meʻa ʻia meʻa. Pea ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ai, naʻe ʻi ai e lave ʻa e tangataʻeiki palēmia mālōlō, ʻa ʻAkilisi Pōhiva, ki he foʻi lea ko e tuku ki tafaʻaki e lao. Ko e ʻuhinga ʻa ʻAkilisi, pe naʻe aʻu e kakai ʻo e fonua ki ai. Ko e ʻuhinga ʻa ʻAkilisi, ko e taimi ko ē ʻoku tau fononga atu ai he lao, ʻoku mahuʻinga e lao ʻiate ia. He ʻoku ne hanga ʻo puke melino, ʻoku ne puke ngāue fakataha, ʻoku ne puke ʻa e meʻa kotoa, feʻofaʻaki, meʻa koloa fakalaumālie kotoa pē ʻoku puke ia ʻe he lao. Kae tokanga ʻa ʻAkilisi ʻe ʻalu atu ʻo aʻu ki he taimi ʻoku ʻikai ke kei lava ʻe he lao ke ne hanga ʻo fakahaaʻi mai ʻa e lao ʻa e ʻOtua, pe fakahaaʻi mai hotau konisēnisi, pe puli hotau konisēnisi meia tautolu. Taimi ʻoku tau ala ai ko hotau konisēnisi, ʻo ʻomai ʻa e ongo fakaʻotua, ʻomai e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, ʻomai mo e fakakaukau fakapotopoto ʻa e ʻOtua, ke tau fakaʻosi ʻaki e foʻi tuʻutuʻuni ko ia ki he lao. Fakatokangaʻi ange mahuʻinga e lao, ke heka ʻa e tangata he lao, ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ke heka e lao he tangata. Ko e ʻuhinga ia ʻa Sīsū, ʻe Solo. He foʻi maumau Sāpate ko ē kau ako, pea talaange he kau ako, talaange ʻe Sīsū he meʻa, ʻikai mou, fakaʻatā ia ke mou, he nau fiekaia, talaange ʻe Sīsū, mou paki ʻa e uite ʻo kai ʻi he ʻaho Sāpate. He māʻolunga ange moʻui he lao. Ko e meʻa tatau, ka ko e taimi ko ē ʻoku tau toʻo e fihia pehē. Sai, Solo, kau fakamolemole pē ka ta toʻo atu ʻetau potu tohi, ko hono ʻuhinga ke tuku ki loto kae toki fai ʻeta fakamāʻopoʻopo. Palōvepi vahe 1 veesi 2. Ko e meʻa ke ʻilo poto ai pea mo e akonaki, ke sivi ʻa e ngaahi lea ʻuhinga. Solo. Ko e lea ʻuhinga ʻe fou mei he ʻOtua. Ka ʻi ai ha lea ʻuhinga, fakaʻuhinga, ʻe mamaʻo mei he Tohi Tapu, pea ʻoku hala leva ʻa e fakaʻuhinga ko ia. Ua, Palōvepi vahe 1 veesi 4. Ko e meʻa ke ʻatu fakapotopoto kiate kinautolu ʻoku hehemangofua ʻa e ʻiloʻilo mo e fakakaukau he talavou. Sai, ta foki mai Solo ke ta kiʻi tuʻu ai mei he potohi, ka ta foki mai ki he ʻuhinga e Palōvepi. Ko e ʻuhinga e tohi Palōvepi Solo, ko e tohi ʻulungaanga. Ko e tohi ko eni, ko e fai ia ʻe Solomone ki hono foha ko Lehopoame. Ko ia. Pea hanga ʻe Solomone ʻo fai e ngaahi, ko e tohi Palōvepi, ko e foʻi vahe ʻe 29 ai, ko e vahe kātoa ia ʻa Solomone. Vahe 30, ko e vahe ia. Pea ko e vahe 30, ko e vahe ia naʻe faʻu he tangata ko ʻAuka. Pea ko e vahe 31, ko e faʻu ia ʻe Limuela. Ko Limuela mo ʻAuka, naʻa nau ako fakataha, toʻu ako fakataha ia, pea toʻu ako fakataha ia mo Polikapi. Taimi ʻeni fakatanga vela e lotu. Pea naʻe faʻu e vahe, Palōvepi vahe ʻuluaki ki he vahe 29, faʻu kātoa ia e poto ko eni ko Solomone. Pea toki fakakakato leva e 30 mo e 31 ʻe ʻAuka, pea mo Limuela. Ka ko e ʻuhinga ʻeku lave ki ai ʻe Solo, ko hono ʻuhinga ko e mahuʻinga e tohi Palōvepi, ko e tohi ʻo e wisdom mo e poto fakaʻotua, ke akoʻi ʻaki e ʻulungaanga tangata. Sio ko tau kehekehe ia mo e monumanu, tau kehekehe ia mo e ʻakau, tau kehekehe ia mo e puleʻanga maka. ʻOku ʻikai ke toe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ha poto ki he toenga e puleʻanga ʻe tolu ko ē. ʻOmai pē foʻi wisdom ia ʻe ʻOtua ʻo hunuki pe faʻo ʻi he ʻatamai ʻo e tangata, he ko e ʻīmisi ia ʻoʻona, ko e tangata, pea ko e tangata, ʻoku na kupu fekauʻaki naua mo e ʻOtua. He ʻoku ʻi ai ʻa e meʻi, ʻoku ʻi ai e laumālie, pe ʻoku ui ko e tui, faith, ʻoku faʻo ia he tangata, pea ʻoku ʻilonga ia ʻeta kehekehe mo e monumanu. Kae kehe ko e ʻuhinga ʻeku lave ki ai, koeʻuhi ko e mahuʻinga e tohi Palōvepi. Talanoa kātoa vahe, talanoa poto kātoa kātoa. Pea talanoa pē he poto ko e poto ko e ʻulungaanga, poto ko e ʻulungaanga, poto ko e ʻulungaanga. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ai e ʻulungaanga poto ki he Fale Alea. Palōvepi vahe 8 veesi ʻuluaki, ʻikai ʻoku kalanga poto tuʻu hake ʻe ʻatamai hono leʻo. Fakatokangaʻi ange kupu fekauʻaki ʻa e poto, ko e ʻOtua pea mo e ʻatamai. Talanoa hangatonu e foʻi veesi ko ena he faʻu ʻa Solomone, he ʻaki hangatonu ʻene fakaʻuhinga ʻana. Tala mai ʻe Solomone ia ʻia vahe 8 veesi ʻuluaki, ko poto, ko e ʻOtua ia. Pea ko e ʻOtua ko ia, ko ʻene fetuʻutaki mo e tangata, ko hono ʻatamai. Moʻoni leva ʻa Molitoni, ta fakamoʻoni leva kia Molitoni. Pule, loto mo e ʻatamai ko ho puleʻanga ia, fokotuʻu taloni ai, tala ai ho fatongia. Ka ko e fatongia e tangata, ke ʻilo, ke ne ngāueʻi e ʻOtua, ʻoku ʻilo pē foʻi meʻa ʻe ua, ʻuluaki, ko e ʻatamai, ua, ko e laumālie. Ke ʻilo ai ʻa e ʻOtua. Palōvepi vahe 10 veesi ʻuluaki, ko e foha poto, ko e fiefiaʻanga ʻo ʻene tamai, ka ko e tama vale, ko e fakamamahi ʻo ʻene faʻē. Sio ange Solo. ʻA e maama e folofola, fakatokangaʻi. Fakatokangaʻi e fili fakapotopoto ʻoku ta hanga hakule mai ʻa e ʻulungaanga e tangata, ke fai ʻaki ʻene fili fakapotopoto. Mei he Tohi Tapu. Talanoa Palōvepi vahe 8, talanoa ki he ʻatamai poto, ko e ʻOtua ia. Talanoa Palōvepi vahe 10 veesi ʻuluaki, talanoa ki he fiefiaʻanga. He ko e fiefiaʻanga ʻo e tamai, ko e, ke ne sio ki hono foha, ʻoku ne ʻapasia mo manavahē ki he ʻOtua. Pea ko e fakaʻosi ʻaki ʻeta ʻū potu tohi ʻi he ʻaho ni, ʻa Siope vahe 28 veesi 28. Solo. Naʻe hakule he ʻunivēsi pe hono kumi ʻa poto. Naʻe kumi, talanoa ki ai e tohi Saame ʻo e uike kuo ʻosi. Naʻe kumi ʻo aʻu ki Kilisi Tahi, ko fē ʻa poto. Naʻe kumi ki he tafatafaʻaki langi, ko fē ʻa poto. ʻAlu holo e kau fakatotolo fakasaienisi. ʻAlu holo e kau fakatotolo, kumi ha ʻao ʻa māmani. Kumi ki lolofonua, kumi ki Kilisi Tahi. Hono kumi mo ʻenau fehuʻi ko fē ʻa poto. Solo. Naʻe ʻikai ke nau maʻu ha poto ʻi māmani ʻa poto. Naʻa nau toki ʻaho ko ē mate. Pea ko e ʻaho ko ē ʻo e fononga he puhala Kaupoʻuli ki Faʻitoka. Pea malama mai ha maama ia mei tuʻa Faʻitoka. ʻO toki ongo mai e leʻo ko eni. Ko e ʻapasia ki he ʻOtua ko ia ia e poto. Pea ko e afe mei he kovi, ko ʻete maama ia. Ko e poto ko ia, ʻoku lea ki ai ʻa Palōvepi, ko e poto ia naʻe ʻuhinga ki ai e tuʻi, mou fili fakapotopoto. Ko e fili fakapotopoto, ʻomai ha kakai ʻoku nau ʻilo ʻa e ʻOtua. Mālie ʻaupito, mahino ʻaupito faifekau ʻa e fakatalanoa kuo ke fai. ʻOku ʻi ai pē ʻa e niʻihi heni kuo nau tokoni mai mo kau mai ki he polokalama hangē ko ia kuo fakahā mai he taha ko eni, ne tala mai foki ko e tamaʻimata, ko e kiʻi foʻi tama ʻuli ia ʻi loto hotau kanoʻimata, pea ʻoku pehē leva ʻe he taha ko eni, ko e konisēnisi, ko e hui ʻo e meʻafua ʻo e fakamaau totonu pe pule lelei. ʻA ia ko e ongo kiʻi tokoni mai ia faifekau naʻe ʻomai ke tokoni mai ki he fakamatala ko eni pea mo e talanoa, fakatalanoa kuo ke fai tautautefito ki he fakapotopoto. ʻE faifekau, ko e veesi ko eni mo e tohi Palōveape ko eni kuo ke talanoa ki ai. Kuo ne ʻosi hanga pē ʻe ia ia ʻo kofukofu fakalūkufua, ʻo ne fakamatalaʻi mai ʻa e tuʻunga ʻoku totonu ke aʻu ki ai e kakai, ki he teuteu ko eni ʻa e fili. Kapau ko e meʻa ia, ko e meʻafua ia ʻoku tokanga ki ai ʻa e tuʻi, ko e fili fakapotopoto. Pea ko eni, ko e lau eni ʻa e folofola ʻoku ke ʻomai ko eni faifekau, ko e fuʻu fakahinohino lahi ia fakaʻulungaanga fakakonisēnisi, kuo ke talanoa mai ki ai ʻi he tohi ko eni ʻe faifekau. Ko e hā, ʻoku toe ʻi ai ha meʻa kehe ia ʻe malava ke tau pehē mai tautolu ia, ʻoku ʻikai ko e fili fakapotopoto eni ia, ʻoku totonu ia ke tau fili pehē tautolu mo pehē, ka ʻikai ke nau nofo ʻi he vahe ko eni kuo ke talanoa ki ai faifekau. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, heʻikai ke lava Solo ke tau toe māvae tautolu mo e Tohi Tapu. Ko ia, ko ia. Ko e tokotaha pē māvae mo e Tohi Tapu ko e mate ia. Ko ia. He ko e Tohi Tapu, ko e tohi, ko e ngutu ia ʻo e ʻOtua. Ko ia. Pea ko e leʻo, ko e meʻa ko ē ʻoku tau fie talanoa ai mo e ʻOtua, ko e tau talanoa atu heʻetau lotu, kae tali mai he ʻOtua he Tohi Tapu. Ko ia. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha tohi ia. ʻIkai ke ʻi ai ha commentary. ʻOku ʻikai ko e tohi ʻa Billy Graham. ʻOku ʻikai ko e tohi ia ha toe ʻevangeliō ʻi māmani. ʻOku ʻikai ko e tohi ʻa Benny Hinn. Ko ʻeku ʻai pehē ke fai mo tau taukepoini. Ko e Tohi Tapu, ko e tohi ia ʻoku mānava mai ai e Laumālie Māʻoniʻoni. Kau kiʻi tala atu e meʻa ko eni ʻe Solo. Ko ia. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha te te fononga he Tohi Tapu, te te kiʻi tō kehekehe pea mo e tala meʻa fakavīsone. ʻOku ke fakatokangaʻi ia. Ko ia. ʻOku ʻuhinga ʻeku lave ki ai, koeʻuhi ko ʻeku fakatokangaʻi ʻa e fanga kiʻi, ʻa e ngāueʻaki e pelepelengesi e foʻi lea ko e vīsone. Manatuʻi ko e vīsone, ko e foʻi meʻa fakalangi ia. Ko ia. Ko e foʻi lea fakalangi ia ʻa e vīsone. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fokotuʻu ai e vīsone, ʻoku lava pē ke tau pehē ko e vīsone kapau te u palani, ʻe palani e Fale Alea ha foʻi ngāue ke fai, ko e vīsone ia e Fale Alea. Ko ia. Te tau pehē, ko e foʻi vīsone e fakafofonga naʻa tau fili, ko e hā ʻene ʻuhinga ʻene vīsone. Ka ki he taimi ko ē ʻoku back up, ko e taimi ko ē ʻoku back up ai mei he lao. Back up mei he tuʻutuʻuni. He ko e tuʻutuʻuni, ko e fekau naʻe fekauʻi ke fai. Ko ia. Back up mei he lao. Koeʻuhi ko e lao, ke muimui ai, molomolo muivaʻe ai, talangofua ki ai, ko e meʻa ia ko ē ʻe kau lelei ki he fonua. Lao, tuʻutuʻuni, pe ko e hā hono faʻahinga fakalea, ʻe faʻo kātoa kātoa ia ki he tohi konisitūtone, ko e Tohi Tapu kātoa. Ko e Tohi Tapu, ko e tohi lao ia ʻa e ʻOtua. Ko ia. Manatuʻi ʻoku ʻi ai e tohi lao ia ʻa Tonga. Pea ʻoku ʻi ai mo ʻetau tohi konisitūtone ʻa Tonga. Pea ko e tohi lao mo e tohi konisitūtone ʻa Tonga, naʻe faʻu e konisitūtone ke ʻoua ʻe māvae pea mo e tohi konisitūtone ʻa e ʻOtua. Fakatokangaʻi e meʻa ko eni Solo. Fakatokangaʻi, kuonga eni kehe. Foʻi kuonga ko eni. Tau lau mai pē tautolu e foʻi kuonga ko eni, tau pehē pē tautolu. Pe ko e Haʻa Tuʻi hono ua, pe ko e Haʻa Tuʻi ʻo fai mai ko eni kimui ni. Liliu e kuonga ia. Liliu e taimi, liliu e meʻa kotoa pē. Ka ke hanga fakatokangaʻi e foʻi meʻa ko eni Solo. ʻOku liliu e taimi, pea ʻoku liliu kuonga, liliu taimi. ʻA e civilization, puleʻi he ʻOtua e taimi. Ka ke fakatokangaʻi e ʻOtua, ʻoku tuʻu maʻu e ʻOtua ʻi he toʻu tangata mo e toʻu tangata paʻanga ngalu. Pea kapau ʻoku fai ha liliu, ko koe mo au ʻoku liliu. ʻOku ʻikai ke liliu e ʻulungaanga ia e ʻOtua. He ko e ʻOtua ia ko ia, ko ia pē naʻe punou ki ai, pea talangofua ki ai ʻa e kau ʻaposetolo. Ko ia pē naʻe talangofua ki ai ʻetau fanga kui. Ko ia pē naʻe talangofua ki ai ʻetau fanga tamai. Pea ko e ʻOtua pē ia ko ia, koe mo au he ʻaho ni. Ko e ʻOtua ʻoku tuʻu maʻu. Ko e tangata ʻoku liliu. Pea ko e ʻuhinga ia Solo ʻoku ou talanoa ai ʻi he konisitūtone mo e mahuʻinga e konisitūtone, ʻoku peisi kātoa e konisitūtone. Pe ko e hā pē faʻahinga kiʻi lao. Lao ki he fonua, lao ki he vaka, lao ki he hā, lao ki he vakapuna, lao ki he fononga meʻalele, lao ki he tauhi hoto kaungāʻapi, lao ki he tauhi e hā, tauhi e hā, lao ki he lotu, lao ki he ako, lao ki he hā. Kātoa, kātoa ngaahi lao ko ia, ko e ngaahi tohi tuʻutuʻuni, tohi lao, faʻo kātoa e konisitūtone, ko e tohi konisitūtone, ʻa eni ʻoku ou talanoa ai ke ta langa e pou e konisitūtone, ko e Tohi Tapu ʻa e ʻOtua. He ko hono ʻatamai ia, ko hono loto ia, ko hono laumālie ia, ʻoku faʻo kātoa ia he Tohi Tapu. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau fiemaʻu ai ha meʻa, pea tau punou hifo, kū nima, pea tau tūʻulutui, ʻo kole hake ʻOtua, ke ʻomai muʻa meʻa ko ē. Ko e taimi ia ʻoku fetaulaki ai ʻa e fili fakapotopoto. Hangē pē ko e meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai, lau ko ē ki he fili fakapotopoto. Ko e fili fakapotopoto Solo, ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ha kakai ʻoku nau ʻilo e ʻOtua. Pea nau hū ki loto mo e foʻi maama ko ia ʻo fai ʻaki ʻenau fili fakapotopoto. Mahino ʻaupito, Faifekau, ʻa e fakamatala ʻoku ke fai. Faifekau, ko e teuteu atu ko eni ke fai e fili. ʻA ia ʻoku fakahoko e fili he ʻaho 3 ʻo Nōvema, ʻoku ʻi ai ʻa e kau kanititeiti kehekehe ʻoku nau veipā ke nau hū ki Fale Alea ke fakahoko e fili. Ko e fili fakapotopoto eni ʻoku ke talanoa ki ai he ʻaho ni, ʻoku fiemaʻu e kakai ke maʻu e faʻahinga fakapotopoto ko ia, kae lava ke nau fai ʻaki e fili, ke nau maʻu ʻa e ngaahi ʻulungaanga ko ia ʻo e ʻOtua ʻoku talanoa ki ai e folofola, ʻoku ke ʻosi lau mai ʻa e ngaahi vahe ko ia pea mei he Palōveape, ʻa e ngaahi akonaki ko ia. ʻOku ʻi ai e meʻa ko e fili fakafāmili, ko e fili fakasiasi, ko e fili fakatoʻu ako, ko e fili fakahā, ko e fakapaati mo e hā fua e ʻū meʻa ko ia. ʻE maʻu ha fili fakapotopoto he ngaahi fili pehē, Faifekau, pe ʻoku mamaʻo ia mei he meʻa ko eni ʻoku ke fakatalanoa ki ai he ʻaho ni? Ko e tuʻunga ko ē ʻo tautolu society, pea mo e tuʻunga ko ē fakafāmili, ʻa ia ʻoku tau pehē ko e society, ʻa ia ko e fāmili, faʻo ai fāmili, ko e siasi, ko e puleʻanga, ko e hā fua. Kātoa, kātoa ngaahi meʻa ko ia. ʻE kei maʻu pē fili fakapotopoto ai. Ka ke fakatokangaʻi, ko e hala lōloa ke tau fekumi ke maʻu ʻa e fakapotopoto he ʻū malaʻe ko ia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau tui ai ki he ʻOtua, pea mo ʻene folofola. He ko e meʻa pē ʻoku puʻaki mai ʻe he Tohi Tapu, ko e meʻa ia te tau ʻilo ʻaki e kakai ko ē ʻoku fakapotopoto moʻoni. He ko e fanga kiʻi fakapotopoto, kiʻi fakapotopoto pē ia, koeʻuhi ke lava ke hū ki fale. Pea ko ʻene hū pē ki fale ʻo lokaʻi mai ia ke ʻoua naʻa toe tuki ange ha taha. ʻIkai ko ia? Ko ia. Ko e fanga kiʻi fakapotopoto fakataimi. Pea ko e ʻi ai mo e fanga kiʻi fakapotopoto ko e ʻuhinga pē ia. ʻE Solo. Ko ia. Naʻe pehē pē kau muimui ʻia Sīsū. Pea naʻe ʻikai ke puli ia ʻia Sīsū. Naʻa nau muimui he ngaahi founga kehekehe ʻe tolu. ʻUluaki, naʻa nau muimui ʻia Sīsū ke fakamoʻui honau ngaahi mahaki. Ko ia. Ua, naʻa nau muimui ʻia Sīsū he naʻa nau mākona ai. Pea tolu, naʻe ʻi ai e kakai naʻe muimui ʻia Sīsū ko ʻenau tui moʻoni ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Foʻi muimui ʻe tolu ko eni ko ia ē ʻoku ke talanoa mai ai. Ko ia e fili fakasiasi, ko ia e fili fakafāmili, ko ia e fili fakatoʻu ako. Ko e kakai pehē, ko e kakai ko e muimui pē ke, ko ʻenau feinga pē ke hū ki Fale Alea, koeʻuhi ke hanga ʻe Fale Alea ʻo totongi honau ngaahi mahaki. ʻEnau fakamole, ʻenau mahamahaki. Ko ia. Ko e fili pehē, koeʻuhi ko e kakai ko e faingataʻa pē ke tō ki loto. Ko ʻene tō pē ʻana ko ē ki loto ke fakamoʻui ai ʻa hono fāmili pē ʻoʻona. Ko ia. Pea ko e fili ko ē naʻe ʻuhinga ki ai ʻa e fakapotopoto, fili ʻaki ʻa e falala, pe ko e trust, pe ko e faith. Fili ki he ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, ʻoku tatau ai pē ia pe ʻe fou he faingataʻa, fou he faingofua. Pea ʻoku ʻilo ʻaki ʻa e ngaahi tuʻunga fili ko eni, ʻilo ʻaki e faingataʻa. Ko ʻene taimi pē ko ē ʻoku hoko mai ai ha foʻi tāpuaki, ha foʻi faingataʻa, kalo ia. ʻIkai ke fie loto ia ke ngali kovi he foʻi meʻa ko ia. Kalo ia. Ko e tangata ko ē ʻoku hū, ko e ʻalu moʻoni he fili fakapotopoto, fofonga ʻo e kau masiva, ko e ʻīmisi ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻene ʻalu, ʻoku ʻikai ko ʻene ʻalu ko e ʻOtua, ko ʻene ʻalu, ko ʻene ʻilo, ko e fekau ʻa e ʻOtua, ke ʻalu ʻo ʻofa e masiva, pea ʻalu ʻo tau fetuku ʻene poini, fetuku ke fakamoʻui e masiva. He ko e ʻīmisi ia, ʻa ia naʻe ʻuhinga ʻa Sīsū. Talaange ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, naʻa ku ʻi falemahaki. Naʻe ʻikai ke mou ʻaʻahi ange. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haku sote, naʻe ʻikai ke mou. Naʻa ku fiekaia, naʻe ʻikai ke mou fafanga. Pea toki fai atu ʻenau fakatonuhia, pea talaange ʻe Sīsū, ko au ena naʻa ku tukituki atu he matapā naʻa ku fiekaia. Ka naʻe ʻikai ke mou toʻo e matapā. ʻA ia, taimi ē ʻoku tau confuse ai. ʻAlu tautolu ʻo tāketi e ʻīmisi ʻo e ʻOtua, kae fou mai e ʻOtua ia he masiva, ka tau hanga tautolu he lotu, mo kole ki he ʻOtua, mo hapai hotau nima, mo tau haleluia ki he ʻOtua, kae ʻosi ko ia, tā ko ē naʻe hū mai ʻa Sīsū ia he masiva, ka tau sio kehe tautolu mei he masiva. Tā ko Sīsū ia. Ko hono faingataʻa ē ko e lotu. He ko e ʻīmisi ʻo Sīsū ʻoku hā mai he fōtunga kehekehe. Ka te te ʻilo ʻaki pē ʻaki e meʻa pē taha. Ko e te ʻilo ʻaki pē ʻete tui. ʻŌ, ko Sīsū ʻoku fou mai hē. Ko Sīsū ʻoku fou mai he kapikapeʻi ʻoʻoku. Ko Sīsū ē fou mai. Mahalo pē Solo. Mahino. ʻOku ʻi ai ʻete talanoa. Mahino ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou loto ke, ko e taha eni ha kiʻi veesi naʻa ke hanga ʻo ʻomai ʻa e foʻi statement ko eni, pea ʻoku ou tui ko e statement mahuʻinga eni ki he kakai, mahino ʻa e kakai ia, ʻa e fakapotopoto ia ʻoku ke talanoa ki ai he ʻaho ni pea mo e folofola, ki he kakai ko ē ke teuteu ke nau fili ko ē he fili siʻi. Ko e konga eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito e kiʻi statement ko ē naʻa ke ʻomai. Ko eni pē ko e veesi mei he folofola naʻa ke hanga ʻo ʻomai. Ko e ʻapasia ki he ʻOtua, ko e poto ia. Ko e afe mei he kovi, ko e maama pe ko e ʻilo ia. Ko e kiʻi foʻi veesi mahuʻinga eni Faifekau, ʻoku lava ke apply eni ki he kau kanititeiti, ʻa eni ko ē ʻoku nau feinga ki Fale Alea. He ʻoku ʻuhinga he ʻoku fiemaʻu foki ia ke nau ʻapasia ki he ʻOtua, pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku fiemaʻu ke nau afe mei he kovi. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku kovi ki he fonua, pe ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku kovi ki he kakai, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku kovi ʻi he anga e fakalūkufua e nofo mo e meʻa. ʻOku fiemaʻu ha kakai ki Fale Alea ke nau ʻilo, pea nau afe mei ai. Ka ʻoku ʻikai ke ʻalu atu pē ia ʻo pā fua ai he hūfanga fakatapu, pe ʻoho atu pē ia ki ai, hangē ha ʻoho ko ha foʻi sikalamu, ka ʻikai ke afe mei he meʻa ko ē. Faifekau, ko e tuʻunga ia, ko e konga ia, ʻoku ou loto ke toe kiʻi fakamaama mai ʻi he foʻi veesi ko eni, kimuʻa ke ta fakamāʻopoʻopo, ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi. ʻIa, mālō ʻaupito Solo, ko e ʻuhinga foki, hangē ko e foʻi veesi folofola ko ia, Siope 28:28. Ko ia. Pea ne toki folofola ki he tangata, vakai ko e ʻapasia kia ʻAtonai ko ia ia ʻa e poto. Pea ko e afe mei he kovi ko ʻete maama ia. Ko e foʻi ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua Solo. Ko ia. Ko e ʻOtua ʻo e fakapotopoto, te ta foki fakamāʻopoʻopo, kapau te ta loto ke fakamāʻopoʻopoʻi ʻa e foʻi fehuʻi ʻoku ke fai, te ta foki kia Levitiko vahe 19 veesi 2. Ko ia. Ko ia ē ʻoku ke fehuʻi ai. ʻOku ke fehuʻi mai ʻi he foʻi mahuʻinga ʻa e pehē ʻe he ʻOtua kia Mōsese, lea ki haʻa ʻIsileli, ke mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. Ko ia. Ko au Sihova. Sio ki he foʻi veesi, lea ki ʻIsileli. Sai, ta foki mai ki he fili. Ko e ta lea eni ki he kakai kotoa ʻoku nau ʻamanaki ke tuʻu ʻenau peni ʻi he fili ʻi Nōvema. Ko ia. Fili ha kakai ʻoku nau moʻui māʻoniʻoni. He ko e ʻOtua, ko e Fale Alea, ko e fale ʻo e ʻOtua, fale faʻu lao ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e fale faʻu lao maʻa e tēvolo e Fale Alea Solo. Ko ia. Ko e fale faʻu e lao ke fakamoʻui e kakai e fonua. ʻUluaki, pea nau ʻilo e ʻOtua. Sai, kau kiʻi ʻoatu e meʻa ko eni Solo. Ko ia. ʻI he mahuʻinga ʻo e fili fakapotopoto, pea mo e ʻuhinga ko e ʻapasia ki he ʻOtua ko e manavahē. Ko e kakai manavahē ki he ʻOtua ko e kakai ʻoku afe mei he kovi. ʻOku ke tui ki ai Solo? Ko ia. ʻOku ke tui ko e kakai fai angahala ko e kakai taʻemanavahē ʻOtua? Ko ia. Meʻafua pau, meʻafua ʻilongofua. Ko e te sio pē ka taha ʻoku ilifia he fai kovi, ʻoku ʻikai ilifia he drugs, ilifia he feʻauaki. Ko e kakai ia ʻoku fiemaʻu ke ʻave ki he Fale Alea, he ko e kakai ia, ko e meʻa ia ʻoku ui, ko e fakapotopoto ʻetau fili, ko ʻetau ʻave kakai ʻoku nau manavahē he fai angahala. Ko ia. Ko e ʻuhinga ia e foʻi veesi. ʻApasia ki he ʻOtua, ko e foʻi lea ʻapasia ʻoku mahino pē ki he kāinga Tonga. Ko e foʻi lea tuʻu pē ia ʻoku mahino mo tautolu. Ko e ʻapasia ʻoku mahino. Ko ʻetau ʻaʻapa, ko ʻetau manavahē ki he ʻOtua. Pea ʻoku fiemaʻu ha kakai manavahē ʻOtua ia ke hū ki he Fale Alea. Pea ko e afe mei he kovi, ʻoku fiemaʻu ia ke ʻilo ʻa e ʻulungaanga e tangata ʻoku afe mei he kovi. He ko e kakai ʻoku nau vilitaki ke hū ki he Fale Alea, ʻilo ʻe nautolu e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai nau manavahē nautolu he fai kovi. ʻIkai ko ia Solo? Ko ia. Hangē ko ē, ka hangē haʻane ngāue pulole ʻana ʻa e lotu māʻoniʻoni, pea toe fai angahala makehe atu. Ko ia. ʻOku ʻikai fiemaʻu ha kakai pehē ia ki he fale. He ko e ʻuhinga ia ʻetau pehē ko e fiemaʻu ke laku e kau siutasi mei he Fale Alea ki tuʻa. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e foʻi veesi. Ko e fiemaʻu ke tau hū, fiemaʻu ha kakai ʻoku manavahē ki he ʻOtua. ʻE Solo, ko Tonga pē mo ʻIsileli ʻoku kehe ʻi māmani. Ko ia. Ko e ongo fonua ko eni naʻe faʻu ʻaki ia ʻa hono konisitūtone fakatoitapu pe fakaʻotua. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fakataungalea ai ʻIsileli pē mo Tonga. ʻIsileli pē mo Tonga. Pea ko e konisitūtone ʻa Tonga ʻe Solo. Ko ia. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻilo he kau fili Fale Alea kotoa pē. Ka ʻoku ke loto ke ke ʻalu ʻo ʻenisiniaʻi e lao ʻo Fale Alea, te ke ʻalu koe ia kuo pau ke ke nofo koe ki he Tohi Tapu ke ke fuʻu mātuʻaki matiketika. Ko hono ʻuhinga he te ke lava hū ʻo liliu e ngaahi meʻa kotoa pē ʻa ē ko ē ʻoku fai ai e longoaʻa. Ko ia. ʻA e ngaahi lao maumau, ngaahi lao ʻoku ne hanga fakaangahalaʻi e fonua, fakaangahalaʻi e kakai, fakaangahalaʻi e lotu, fakaangahalaʻi e fāmili. Fiemaʻu ke hū ha tangata ke ne hanga ʻo faʻu ha lao, koeʻuhi ke fakahū e lao ko ia, ke mānava e Tohi Tapu ai, pea mānava mai e Tohi Tapu he kupuʻi lao ko ia ʻoku moʻui. Pea ko e taimi, fakatokangaʻi e foʻi meʻa konga kimuʻa, Solo. He taimi ko ē naʻe moʻui ai e konisitūtone, naʻe tapu e tāmate, ko e tāmate pē ʻe hoko e meʻa kia koe. ʻIkai ko ia? Sio ki he taimi ko ē naʻe mānava ai e lao. Taimi ia ko ē ʻoku mahuʻinga ai ke fakamoʻui e lao. ʻA ia ko e konisitūtone ia ʻoku mahuʻinga ia Solo, ʻe ta pehē, ʻi he ʻaho ni ke fili fakapotopoto. Mahuʻinga fili fakapotopoto. Koeʻuhi he ko e ʻOtua ko e poto. Ko e ʻatamai e ʻOtua e poto. Ko e ʻOtua ia. Pea ko e ʻuhinga naʻa ne foaki ai e poto he ko ʻene koloa. Naʻa ne foaki e poto kia Solomone. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e fakapotopoto, ko e poto, ko e ʻOtua, ko e fakapotopoto, ko e ʻulungaanga ia ke tau ngāueʻi ʻaki e ʻOtua, ʻo ʻilo e poto e ʻOtua. Pau ke tau fakapotopoto, pau ke tau ʻulungaanga fakapotopoto, ke tau ngāue manavahē ki he ʻOtua, pea tau afe mei he kovi, pea mo e fakapoʻuli, mo e angahala, mo e ʻū meʻa ko ia. Pea ko ʻene toki maʻu kakato e poto, ko e ʻOtua ia, ʻulungaanga ʻaki ʻa e fakapotopoto, ko e ʻOtua ia. Ko e foʻi pou mālohi ena e konisitūtone. ʻA e fakapotopoto, ko e pau ke tau ʻilo e ʻOtua. Teutalōnome vahe 6 veesi 4, 5 mo e 6. Fanongo mai ʻa ʻIsileli, ko Sihova ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua pē taha ia, ko e ʻOtua ko ia fai ki ai hoʻo ʻofa, ʻaki e kotoa loto, ivi, laumālie. Ko ʻene maʻa kotoa ia ʻa e fakapotopoto, ko ʻetau foaki ki ha kanititeiti ke ne fili ke ʻalu ki mo ia ki Fale Alea. Mālie. Mālō ʻaupito, Faifekau, pea ʻoku ou tui kuo mahino pē naʻa pangapanga mālie e ngaahi fakamatala kuo fakahoko. ʻOku ʻi ai pē kiʻi fehuʻi ia mavahe mei he fakatalanoa kuo ta fai, ka ʻoku ou kiʻi ʻoatu pē au ia ke ʻomai haʻo kiʻi vakai ki ai, ko e fiemaʻu he tokotaha ko eni ke fakahoko atu kiate koe, ko e hā hanga hoʻo vakai, hoʻo sio ki he moʻunga afi, ʻoku kamata ke toe kiʻi mafuta hake moʻunga afi, pe ʻoku kei moʻui pē moʻunga afi, ʻa ʻene ʻasi ko ē ʻi he Tuʻi Tonga, pea naʻa ko ha fakatokanga pē ia pe ko ha kiʻi. Ka ko e fiemaʻu pē he tokotaha ko eni ke ʻoatu ange ko e hā hoʻo vakai ki ai. ʻIo Solo, ko e meʻa ko ena, naʻe fokotuʻu pē ʻa e polokalama pea mo hono kaveinga ko e pau ke tau fakatomala, pea tau fakaefuefu, pea tau fakamolemole ki he ʻOtua. Pea ʻikai fuoloa mei ai kuo hoko kātoa ngaahi palopalema ko ena, naʻe fakamāʻopoʻopo he polokalama ʻi he ʻuhinga pē ko eni, ko e mate, ko e vai, ko e afi. Pea naʻe ʻosi polokalamaʻi atu ia. Pea aʻu pē ki he taimi ko eni kuo hoko e ngaahi meʻa ko eni, ʻe Solo, ʻoku teʻeki ai ke tali. ʻOku tatali e ʻOtua ki Tonga. Ki he fakatomala fakafonua, fakatomala mo e fakaefuefu, pea mo e fakamolemole ki he ʻOtua. Ko e ngaungaue ko ena ʻa e moʻunga afi. He ʻoku teʻeki ai ke fai ʻe Tonga ia e foʻi fekau. Kapau ʻoku loto ʻa Tonga ke tāmateʻi e meʻa ko ena ke mate ʻaupito, ʻaupito. Ko e pau ke fai mo fai ʻa e fekau naʻe tala. Ko e fakatomala ʻe Tonga kotoa. ʻO tatau ai pē, mau tautolu ko eni nofo muli, tau ʻefihia ai, fiemaʻu ke tau kau he kaungā lotu fakatomala. Pea ʻikai ngata ai, ʻe Solo, ʻoku fiemaʻu ke kumi e puha fuakava pe ko fē fonua. Kumi ʻa Siaina pe ko fē ia feituʻu ʻoku fufuuʻi ai puha fuakava. ʻOku ke ʻilo e foʻi taimi ko ē naʻe kai mongea ai ʻa ʻIsileli, Solo. Ko e taimi ko ē naʻe mole ai puha fuakava. Kaihaʻasi foki ia he kau Filisitia. ʻAve ʻe nautolu e puha fuakava fufuuʻi, ʻilo e foʻi meʻa naʻe hoko, kai mongea he kau Filisitia he faingataʻa, ʻikai ke toe faingataʻa heʻenau fua. Mo ʻenau fepaki mo ia. Toe kai mongea pē mo e kau ʻIsileli. Tauʻaki fua hia. ʻOku pehē ʻa Tonga he ʻaho ni. ʻOku faingataʻa e pauʻu ʻa Siaina he nau ongo pauʻu he fonua ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ko koe ia mo au te ta tautea kau Siaina. ʻE taʻelata mai kau Siaina ia ʻi Tonga ʻi. Pea mo e kakai Tonga. Kumi e puha fuakava pe ko fē puha fuakava. Fakafoki mai puha fuakava. He ko e puha fuakava ʻoku faʻo ai ʻa e konisitūtone ko ena naʻe foaki ʻi he 1839. Ka ko e fuakava ko ia, ʻoku ʻi ai e fakamoʻoni hingoa. ʻOku ne hanga puke kūmoa ʻa e foʻi puha fuakava. Ko e ʻuhinga ia ʻa e fekau fakatomala, fakaefuefu, kole fakamolemole. Ko e ngaungaue ko ena. Mahino leva kia kimoutolu teʻeki ai ke, ʻoku teʻeki ai ke hiki e ʻOtua mei heʻene houhau. Pea ʻoku ʻi ai e totonu ke fai ha tokanga lahi ki ai, mo ha lotu ki ai, ʻa e fonua. Kapau naʻa kuo fai e foʻi lotu fakafonua, ʻa e foʻi fakatomala fakafonua ʻa ē naʻe tuʻutuʻuni e fekau. Fuoloa ne, ko ia te ne hanga tāmateʻi e meʻa kotoa pē. Pea mei he kiʻi fonua. Pea ko e ʻuhinga ia e tali e fehuʻi ko ena, pea ʻoku ou fakamālō atu ki he masiʻi ko ena ʻoku fehuʻi. Ko e ʻuhi ko ʻene hanga ʻo ʻomai ʻa e fekau moʻoni ke toe mānava mai e fekau moʻoni. Fiemaʻu e fakatomala ia ke fai mo fai. ʻOku tau tō tautolu ki he lotu. Ka tau tō tautolu lotu he ka tau hanga tautolu lotu. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo e mafai e ʻOtua puli e puha fuakava. He ko e ʻoku kei ʻofa, ʻoku kei tauhi e ʻOtua ʻene kovinānite pea mo Tupou ʻUluaki. Mālie Solo. Mālie. ʻOku kei tauhi. Ka ʻoku ʻikai ko hono tauhi ia, ʻa eni ʻoku taukaveʻi holo e tuʻu ko ē, ʻe ō ki Pouono, meʻa ʻoku ʻikai. Ke tau ō ki ai, hā ko faama puaka holo e kakai ia ʻi. Fiemaʻu hotau loto. Fiemaʻu ke tau fakaava hotau loto pea ʻomai ʻa Sīsū, tuku ʻi loto. Pea ko e taimi te tau fakatomala ai, pea tau fakamolemole ʻaki, hē ʻaki hotau konisēnisi ʻetau, kuo tau hia ki he ʻOtua, pea ala mai leva e ʻOtua, ne hanga hiki hake kitaua. Pea ʻikai ngata ai ka te ne hanga fakamoʻui e fāmili, fakamoʻui e fonua, fakamoʻui mo e toʻu tangata, pea ne hanga fakatuʻumālieʻi mo e fonua. ʻOku ke ʻilo e ngaahi hala fakakavakava ko ena ʻoku ʻai ke langa. Ko ia. Hangē pē haʻanau fetuku atu e maka mo e sima ke ʻoatu ke tanu ʻaki ʻa e foʻi, ʻa ʻōseni. Ko e taimi pē ʻa e ʻOtua ke ne tuku hifo pē ko ia ʻo fakangotoʻi ki lalo. Tau foki ki he ʻOtua Tonga. Tau foki ki he ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai e founga ia e foki ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e founga ia ko e tau kapekape, ʻoku ʻikai ko e founga ko e talanoa tuku hifo. Ko e founga ia ko e fefakamolemoleʻaki mo e tau fekātakiʻaki. ʻOsi ke maama e fakapotopoto, fili fakapotopoto. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e ngaahi vīsone ko ia ʻoatu pea mei he polokalama. Solo, ngali fuoloa e tā polokalama. Mālō ʻaupito, Faifekau, fakamālō lahi atu kiate koe ʻi he polokalama ko e ʻaho ni ka te u ʻoatu pē ke fakamāʻopoʻopo. Kapau ʻoku ke loto ke fakamāʻopoʻopo mo fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama, pea ta toki hoko atu he uike kahaʻu. Solo, ʻoku ou fakamālō atu, pea ʻoku ou fakamolemole atu ki he kau fehuʻi kotoa pē, ʻo hangē kiate au naʻe ʻi ai e fehuʻi mei he uike kuo ʻosi, naʻe toe mai mahalo pea mei heʻeta polokalama he uike kuo ʻosi, naʻe ʻi ai e fehuʻi naʻe pehē he tokotaha, ke ʻoange ha potu tohi mei he Tohi Tapu, fekauʻaki ʻoku ʻulungaanga tatau e tangata mo e ʻOtua. Hangē kiate au ʻe Solo pe ʻoku moʻoni ʻeku maʻu pe naʻe ʻosi tali pē ia. Ko ia. Ka koeʻuhi ʻoku ou loto ki he tokotaha, kapau te u hanga ʻo ʻaʻau atu e ʻū potu tohi, ʻe totonu ke toe totongi ha toe foʻi houa ia ʻe 24 pe 48 kehe. Ka koeʻuhi ʻoku tau unuunu pē foki ʻo fakatatau ki he taimi, pea ʻikai ngata ai ʻe Solo ka koeʻuhi ʻoku ou mahuʻingaʻia he fehuʻi ko ia telia naʻa tau paasi mei ai, ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe ha fiemālie he tokotaha fehuʻi. Kapau ʻoku ou kole pē ke talaange he tokotaha fehuʻi ke ʻalu ʻo lau ʻa Sione vahe 1 veesi 48, 49, 50, 51. Ko e talanoa kātoa ena ki he kaila ko ē ʻa Nātaniela ko ē kuo ne ʻilo, ko au eni kuo ne ʻilo e ʻOtua. Kuo ne ʻilo ʻa Sīsū. Pea ʻosi ko ia, pea nau taki leva ʻo ʻave kia Filipe, pea fehuʻi ai Filipe ʻa e foʻi fekau ko eni he meʻa, ʻe Sīsū, tuku mai ange ke mau sio ki he Tamai ka mau fiemālie. Talaange ʻe Sīsū, ko hoʻo sio pē kiate au, ko hoʻo sio ʻi, ko hoʻo ʻilo ia ʻa e ʻOtua. Ko hoʻo ʻilo pē au, ko hoʻo ʻilo ia ʻa e ʻOtua. Sai, fehuʻi eni ʻa e tangata, human being, ki he spiritual man. Pe ko e sino ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo tala mai e meʻa ko eni. Ko e meʻa kotoa pē ʻaʻau, ko e human being. Ko e meʻa ia naʻa ko au, ko ʻeku koloa koe. Ko au naʻa ku faʻu koe. Talanoa ki ai e Saame. Naʻa ku tā fakaʻingoʻingo koe he fakapoʻuli. Pea kapau kuo ne hanga tā fakaʻingoʻingo ʻa koe. Pea kapau kuo ne faʻo mo e ʻatamai kia koe. Pea ko e hā e meʻa ʻoku ke pehē ʻoku ʻikai ke mo toe, ʻoku mo kehekehe mo e ʻOtua. He naʻe hanga he poto e ʻOtua ʻo ngaohi e tangata ʻaki hono ʻīmisi e tangata ke mahino, pea ka ʻoku ʻi ai ha meʻa. Hangē ia ko ē, ka ʻi he taimi pē ko ē ʻoku overheat e tangata, pea ko e taimi pē ʻoku tau lotu atu ki he ʻOtua, hanga tonu mai pē ʻOtua ia ʻo ala ki he foʻi paipa ko ē, fetongi e foʻi paipa ko ia. ʻOku mahuʻinga ke tau manavahē pehē ki he ʻOtua. Kae kehe, ʻoku ʻuhinga ʻeku lave ki ai, koeʻuhi ko e foʻi potu tohi ko ē naʻe fakafehuʻi ʻe he masiʻi, he meʻa Sione vahe 1 veesi 48, 49, 50. Hangē pē ko Saame vahe 50 veesi 6. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mānava ke ne fai e fakamālō ia. Solo. Ha meʻa ʻoku mānava. Pea ko hono fatongia ke fai e fakamālō. Taimi ʻoku tau taha ai mo e ʻOtua. Fiemaʻu he ʻOtua e meʻa mānava ke ne fai ange hono fatongia ki ai. He ko ia, ko e tamai, ko koe ko e foha. Pea kapau ko e foha ko ia ʻoku ke mate. Ka ʻoku ʻikai ke ke tui koe ʻoku ke ʻatamai taha mo e ʻOtua. Fakakaukau taha mo e ʻOtua. Tamai taha mo e ʻOtua. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku hangē ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai. Ka ʻoku fakaʻosi ki muʻa ʻeta polokalama he efiafi ni Solo. ʻA e lea ko ia naʻa ke fehuʻi ai ʻia Siope vahe 28 veesi 28. Vakai ko e ʻapasia kia ʻAtonai, ko ia ia e poto, pea ko e afe mei he kovi ko ʻete maama ia. Ko e ongo fofongaʻi maama ena. Ko e ongo fofongaʻi maama ena ʻo e moʻui ʻa e tangata. ʻUluaki, ke tau maʻu e poto fakatatau ki he foaki ʻa e ʻOtua. Ko e foaki. ʻOku ʻikai ko e naʻe totongi pea naʻe ʻikai ke fakatau. Ko e foaki. Pea ʻikai ngata ai, pea ko e maama. Ko e poto, naʻa ne ngaohi ʻaki hono kotoa e ʻunivēsi koloa, naʻa ne fakafonu ʻaki e puleʻanga maka, puleʻanga manu, puleʻanga ʻakau, pea ne ngaohi mo e faʻahinga ʻo e tangata, ko e fofongaʻi maama ia ʻo e ʻīmisi, faʻo ai ʻa e foʻi lea, ko e tui, falala ki he ʻOtua, ko e poto moʻoni ia. Maama, ko e maama, ko e fofonga ia ʻo e ʻOtua, ʻi langi, māmani mo lolofonua. Pea moʻoni leva lau ʻa e himi 367, lau ʻa e himi 367, he himi ʻa Molitoni. Sīsū ko e laʻā lahi, maama. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui pē ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakamatala ʻoku ke fai, pea ʻoku fakamālō lahi atu ʻi he lava lelei ko ia e polokalama ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kau fanongo ʻi he lava lelei ko ia ʻetau polokalama ko ia ke ke mamata mai mo ke tokoni mai he polokalama Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni, ko e taha eni ʻo e main sponsor ko ia ʻo e kautaha Vipon Media ʻi he taimi ni, ko e South Pacific Loans pea mo e Fafangu ʻo Saione, pea ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻi hoʻomou muiaki mai heʻetau polokalama, tau toki felōngoaki ʻi he polokalama ʻi he uike kahaʻu, ka mou meʻa ā.